बाल विद्या में आपका स्वागत है। ज्ञान की ओर पहला कदम। Crawling animals are animals that move close to the ground. They crawl using their body or small legs to move from one place to another. Snake. A snake crawls by sliding its long body on the ground. It has no legs and some snakes are poisonous. सांप। सांप बिना पैरों के रेंग कर चलता है। कुछ सांप जहरीले होते हैं। Lizard. A lizard crawls using its 4 small legs. It can quickly run and some lizards can change. छिपकली। छिपकली दीवारों पर भी रेंग सकती है। यह छोटे कीड़े-मकोड़े खाती है। Crocodile. A crocodile crawls slowly on land and swims well in water. It has strong jaws and sharp teeth. मगरमच्छ। मगरमच्छ जमीन पर रेंगता है और पानी में तैरता है। इसके दांत बहुत नुकीले होते हैं। Turtle. A turtle crawls slowly and has a hard shell. It can live both on land and in water. कछुआ। कछुआ बहुत धीरे रेंगता है। इसके शरीर पर सख्त खोल होता है। Snail. A snail crawls very slowly using its soft body. It carries a hard shell on its back. घोंघा। घोंघा बहुत धीरे धीरे रेंगता है। यह अपने खोल में छिप सकता है। Worm. A worm crawls by stretching and shrinking its body. It helps make soil healthy for plants. केंचुआ। केंचुआ मिट्टी में रेंगता है। यह मिट्टी को उपजाऊ बनाता है। Centipede. A centipede crawls fast using many legs. It has one pair of legs on each body segment. कनखजूरा। कनखजूरा तेजी से रेंग सकता है। इसके शरीर पर कई पैर होते हैं। Millipede. A millipede crawls slowly and has many legs. It curls into a ball to protect itself. हजार पाव। हजार पाव धीरे धीरे रेंगता है। खतरा होने पर यह गोल हो जाता है। Ant. An ant crawls using 6 tiny legs. It works hard and lives in groups. चींटी। चींटी छोटे छोटे पैरों से रेंगती है। यह बहुत मेहनती होती है। Spider. A spider crawls using 8 legs. It spins webs to catch insects. मकड़ी। मकड़ी 8 पैरों से रेंगती है। यह जाला बनाकर कीड़े पकड़ती है। Caterpillar. A caterpillar crawls slowly on leaves. It later changes into a butterfly. इल्ली। इल्ली पत्तों पर रेंगती है। बाद में यह तितली बन जाती है। Crab. A crab crawls sideways using its legs. It has strong claws to protect itself. केकड़ा। केकड़ा तिरछा चलकर रेंगता है। इसके पास मजबूत पंजे होते हैं। Scorpion. A scorpion crawls mostly at night. It has a curved tail with a sting. बिच्छू। बिच्छू ज्यादातर रात में रेंगता है। इसके डंक में जहर होता है। Slug. A slug crawls like a snail but has no shell. It likes wet and shady places. बिना खोल वाला घोंघा। यह घोंघे जैसा होता है पर खोल नहीं होता। यह गीली जगहों में रहता है। Leech. A leech crawls using suckers on its body. It lives in water and wet areas. जोंक। जोंक पानी में रेंगती है। यह चूसने वाले मुंह से चिपकती है। Beetle. A beetle crawls and can also fly. It has a hard outer covering. भृंग। भृंग जमीन पर रेंगता है। इसके शरीर पर सख्त खोल होता है। Cockroach. A cockroach crawls very fast. It can survive in many environments. तिलचट्टा। तिलचट्टा बहुत तेज रेंगता है।
यह अंधेरी जगहों में रहता है। Frog. A frog crawls and also hops. It lives both on land and in water. मेंढक। मेंढक रेंगता और कूदता है। यह जमीन और पानी दोनों में रहता है। Tortoise. A tortoise crawls slowly on land. It has a hard shell and lives long. स्थलीय कछुआ। स्थलीय कछुआ जमीन पर रेंगता है। यह बहुत लंबी उम्र तक जीता है। Chameleon. A chameleon crawls slowly on branches. It can change its color to hide. गिरगिट। गिरगिट धीरे धीरे रेंगता है। यह अपना रंग बदल सकता है। Snake. Snakes can smell using their tongue. They can swallow food bigger than their head. Spider. Spiders have 8 eyes, but many cannot see well. They are not insects, they are arachnids. मुस्कुराते रहिए, सीखते रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।